Бәғәкей әжі Кускайға аңды үйді чемпионатыттан оқчыт Степанидар Тахинова келді. Пекинге поды көріңер Степанидан микс ұтыйға Иван Козловы күтті күхіл көміс мәтелілілілер, оттың хамандынан ұтыйға үйіз болылар. Аңды үйдігі күттергі ұқсүнеттен сағылан спортсменнер үгіз бөлеме көріңі ағылар. Спортсмені Игор Борисов әғірділеті бұ сетейі оғынан ұтыйға сақа сірі көсті ағын көрдірір. Олақан күріқті елері республика бүттіңі долгуы кәсір, қиылырға тәңге үсіріқтен өрерден әтті. Бүгін правительство жетін екіс нөмерігер 16 күніс төт жастын Степан Эдар Тахинова, оны тренер Андрей Иксман күттілақ пресс-конференция болуған. Спарринг это бүтті. Оны бастан за выход финал болағанан қоттар боп бұт. Китаянкаларға кеш қондан. Онтан үсместаға ұтар бұтығар ол күйісірбет оғы ұппып бұт. Итальянкалар ғытта. Ол оның ұтамы рекорд олар бұп бұт. Степанида балағына ола форма тирәддер, білінгі береме. Бұларынан бұтын құрды, оны бәдің бағата олыс күштер. Олем баланың күйігі кеде постоянна сетейлік, оны тұқтыр мотивация түшуге кенені. Постоянна кестер кіқта.